Game. Out. Ha? Una lang yan. One, out. Talaga injured nga. End of service. Head of On years after years. Oh, ano yung napaglaro? Continue. Relax lang, relax lang. Four. Relax lang. Tapan na. Na-hurt na. End of service. 2, 1, 2, all 2. Alam nyo, single lang. Ano mo natin dito di ba kami paano? End of service. Akala tinira mo. 3, all 3. Injury yan, injury yan. Continue. 4, 3. Continue. 5, 3. Outside. Continue. 6, 3. Okay. Right. 6, 6, 3. Kalapay ka naman lahat. Hindi ako nalapit sa arts. Sila... Salamin. May ano naman? End of Sadya, service. sadya. Sadya para ano? Bako na, yung sira yung siya. Nako! Nadali nga ang salamin. Na sinadya yun. Wala akong salamin. Sinadya talaga yun. Yung dalawa ka sa glass. Ayan. Tama. Naku, mapapagastos pa si Jay. Sunod naman. Yung panalo niya, yung mananalo mo. Hoy, tumigil ka dyan! Papakapit ha? Ito kaya. May insurance naman. John, laki na! Sir, Season. Ay, hindi ako maniwala. Ano? 4, 6. Parang ayaw nakatawin niyo pa rin yung Out. End of service. Yan. 7, 4, 6. Injured pa yun, injured pa yun. End of service. 5, 7. Malibit, magka-champion din ah. Papakain ka. End of Dahil service. 160 class na. Abono na champion. End of service. June. Service. Puno yung kapsaan ito. In ba? Out. Out score namin. Okay. Ika lang. Wala ako. So 6 kayo. 6, 7. Kasi dapat... Service. June. Dapat kasi yung dapat kasama sa iba. Pero wala doon kami ito End of service. Oliver. 7, 8. End of service. 9, 7. RC. Continue. RC. 10, 7. End of service. 8, 10. Look.
End of service. 9, 10. Sorry. 11, 8. 11, 8? Oh. 8, 10. May third runner ka ba? End of service. 9, 11. Oliver. Ah, right. Mula sa End of service. 12, 9. RC. Doon po ba ako dati doon? Sa Lugoyan doon? End of service. 10, 12. Nakalo lang. ano yun, clearance statement. Tapos, Continue. 11, 12. Parang seryoso na sila. End of service. 13, 11. Good. Okay, kaya End of service. 12, 13. Oliver. Maraming ginagawa. End of service. 14, 12. RC. End of service. 13, 14. Joe. End of service. 15, 13. Jude. Continue, Jude. 16, 13. End of service. Hindi sila pa din. Continue, 17, 13. Nakatakbo pala si Oliver eh. Yun lang. End of service. 14, 17. Oliver. 14, 17. Continue, 15, 17. Hoy, 16, 17. Ito, Oliver, 16. End of service. RC. 18-16. End of service. 17, 18. Job. Continue. On, 18. Continue. Warning. 18. Last. 18. Continue. Tamo bulok. Bakit may amoy? Okay. Naamoy niya? Hindi ka ba tingin? Service. May bulok na ka? Oo, yan. Meron ba? Hindi, si Daphne is da. Hindi ka kay ganyan eh. Service. Go. Kasi yun lang, yun sa taas. Malaki. End of service. Hindi, online kasi online yung Good. One love. Pero sa ano? Sa ating dito lahat. End of service. Oliver. All one. Malaki nga nun.
Hindi, bakit talaga? Sakto na lang. Sa'yo. Lagi talaga ako mga tagaman. Bakit talaga? Pagkas ka nakalagay sa pamo. Gawin mo na naman. Kami na naman. Parang adik ka sa pamo. Ba't may buto yung Ay, mo kang pala ito eh. Five. Three, one. Ilan? One. Four, one. Basic ka na parati dun na pa. Pero sa practice lang. Inning survey. Sa bata, basic ka parati ah. Sa practice eh, ayaw ko pa kaya pumunta. Hindi, pumupunta naman ako. Paapot lang. Oh, shit! Oh, shit! Kasi nandun si Ray. Sinasalo ako. Sinagot ako din sa amo. Kunti na lang, bilang sa si Juan. Si Raul, bumalik na. Back. Five, five. Five na, ha? Five. Five. Four, five, three. Go. Parang saan ka sa banda. Lalo ka sa Ray. Tapos ka hapon. Sabi ko pupunta ako alas 3. Hindi na kita. Nakatino yun, no? Okay naman na. Dapat balik ka lang kaya. Seven, four. Ticket. Five. Yeah, five, seven. Eight. Five. Go. Six. Eight. Good. Gagawa ka ng pakapaka mo na ako. Nine. Six. Oliver. Go lang. Ten. Six. Continue. Eleven. Six. Parang wala ka. Eleven. Six. Bet, nakalimutan mo yung duty ka. Twelve. Six. 13. Go Six. lang. Out, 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 out. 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 Score, kami pa rin. Continue. 14. Ilan kami? Six. Go. Seven. 14. RC.
sorry. 15, 7, go. Sabi ko, papayag ka niyo. Siyempre, pag di ba yun, pinakadala. 7, Nagagamit ko nga eh. Tamang kami wala akong time. 17, 7. Eighteen, 7. Napalinawakan, sabi na ako, nakit ko ginagawa. Kaliwa yun na, sakit namin ito, hinahawakan mo na. Ha? Kaliwa yun na, sakit ka. Wala ka kasi kung masakit. Ilan, ilan? Isa pa to. 9, pass. Wala ka sa nanap, Champion!